Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Эфирехь ю «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош ву Арипханов Адам. Тахана вай цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш ву вай республикехь а, цуьнан дозанал арахьа дика вевзаш волу нохчийн яздархо, поэт, журналист, Нохчийн Республикин яздархойн союзан председателан заместитель Цуруев Шарип. Марша вогӀийла, Шарип. Делера маршалла. Шарип, уггар хьалха вай къамел дӀадолош, тӀаккха хьо дукха жимачохь дуьйна язъян волавелла хаьа вайна, дийцахьа цу новкъарло муха нисделира хьан. ТӀаккха я цхьаммо хьехар дина, цхьаьнгара масал эцна ваьлла хьо кху новкъа, билгал довзийта вайна цунах лаьцна. Адам, баркалла хаттарна. Иза хьалха цхьацца йозанашкахь, передачашкахь ала аьлла ас. Дуьххьара жимачохь дуьйна суна хӀара дозадалар, язъян волавалар, Дала гечдойла цунна, тхан дас бина тӀеӀаткъам хета суна. И нохчийн хӀума чӀогӀа дукха дезаш вара, нохчийн литература, баккхий яздархой, 30-гӀа шерашкахь Сибрех дигале дуьйна, ша Ӏамийна байташ дагахь хууш, тӀаккха «Оргжурнал», «Ленин некъ» газет, уьш даим тхан хӀусамехь дара, нохчийн фольклор, киргизийн маттахь, узбекийн маттахь, гӀумкийн маттахь даим книгаш доьшуш, жайнаш доьшуш, нохчийн литература жайнаш доьшуш даим. И дара цуьнан, тӀаккха суна тӀеӀаткъам бира сан. Со вуьшта математика, физика, уьш дукха езаш вара. ТӀаккха цо тӀеӀаткъам бира, тӀаккха жима волуш дуьйна книгаш нохчийн маттахь езаш волавелира. ТӀаккха нохчийн фольклор, да, масала, Зеламха роман, уьш, юха «Алун шераш», «Маца деза доттагӀалла» Арсанов, уьш нохчийн маттахь йоалгӀа, пхоьалгӀа классашкахь дийшира ас, пхоьалгӀа, ялхалгӀа, иштта оцу цӀенна дуьйна. Иштта дӀадоладелира-кх сан иза. Шарип, шун доьзалера, тӀаккха хӀинца хьайн да а вара, иштта мелла а цуьнца гергарло долуш язъяран йозанца элира-кх. ТӀаккха шун доьзалера да воцу кхин цхьа а варий иштта язъяран говзалла йолуш, иштта корматалла йолуш цу хӀуманца? Язъяран корматалла иштта ша зуьйш, билгалбевлла иштта вуьйш бацара, но воккхал ваша ву, волуш ву, Дала дукха вахавойла. Юха иза маттан говза ву, юха иштта хӀумаш лелош цхьа а вацара кхин. Иштта. Шарип, тӀаккха вайн дуьххьара, кхин хӀинца делахь, хӀара болх суьга ца бало, хӀора дукха хан ю ахь вайн ма-хаъара, язъеш валла, хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш волу, делахь хӀара хӀума лело гӀелвелла со, кӀадвелла со, делахь цхьа кхин хӀума долор дара ас, кхечу агӀор къахьоьгур дара ас аьлла, и хӀума дага а дийний хьуна? Дуьххьара дӀадуьйлуш, цхьана агӀора, иштта доьзалехь и тӀеӀаткъам хилча, вуьшта болх беш дӀавахча, дуьненан литература, кхечу пачхьалкхан литература, оьрсийн литература и йоьшуш, Ӏамош, церан яздархийн кхолламийн ойла еш, цара лелийнарг доьшуш, тӀаккха хьан цхьа хьуна хууш а, ца хууш а тӀеӀаткъам бо ахь Ӏамош долчу хӀумано. Цундела и цхьа деза хӀума а хеташ, цхьа сийлахь хӀума а хеташ, леладора хӀетахь, хӀинца сан чкъор, соьл баккхийнаш, жима баккхийнаш, вай мичча балха вахчий, мичча цхьана кхечу новкъа ваьлчий, ле Ӏедал балха, я цхьана дарже, цхьацца белхашкахь хилла со вахчий, хьуна херавелла вац со. Даим язъеш ца хилла, воккха хилча, язъяр херонаш юьйлуш, и хӀумаш хуьлу делахь, и дагца даим литература хьайца йолуш санна, хьо литературица даим иза зӀе лаьтта-кх. Иза дага а ца деана-кх хӀара, Ӏаддуьтур дара боху хӀума бакъ ду, кхин бакъ ду. ХӀинца сайн лааме хьаьжжа, 10 процент цуьнца, суна лааме хьаьжжа, 10 процент къа ца хьегна ас. Сайн кхин чӀогӀа маьӀ хилча, йиш хилча, аьтту хилча, къахьоьгур долуш, жима волуш, воккха волуш боху сан. Ну, дуьнен чохь дукха ма ду кхин дезарш, гӀуллакхаш, дан дезарш ду шорта, болх бу, некъ бу. Цундела ма лаьа и къинхьегам, кхоллараллин къинхьегам, сайн ханна, сайн дӀабала, сан йиш ца хуьлу, кхечерий ца хуьлу. Иза нохчочун дахар ша-тайпа хиларца доьзна ду иза. Масала, ас даим олу и малхбузера пачхьалкхашкахь, я оьрсийн къам хуьлийла, я прибалтийн къам, церан йиш ю, иштта уьш дика дуй, вон дуй ала гӀерташ ца боху ас хӀинца. Церан ша-тайпа ду дахар сурт, доьзал, хьан юрт, юкъаралла, царна хьалха долу жоьпалла, нохчий, Кавказехь долу кхечу бусалба къаьмнийн и чӀогӀа даим лакхара хилла, хьалхара меттахь хилла, хьан йиша-вешина хьалха, доттагӀашна хьалха, юкъараллехь, хьан юьртахь долу и декхарш дац нахана хьалха дика а, вон а, кхидерг. ТӀаккха шолгӀа меттахь хилла хьайн лаам кхочушбар некъ лахара дац, хьан хуьлийла литература, я искусство, Ӏилма хуьлийла, кхин гӀуллакх хуьлийла. Цуьнца доьзна ду аьлла хета суна иштта. Шарип, кхузза балха валале хӀинца хӀара яздаран говзалла хьайн хилале, мичахь белхаш дина ахь, стенна тӀехь къахьегна ахь? Суна схьайдара дуьххьара зорбане 13 дейташ долуш ваьлла со. ТӀаккха вай университетехь вовшахтуьйра литературный цхьаьнакхетаралла «Пхьармат» цӀе йолуш. Дуьххьара нохчийн исторехь вовшахтуьйхира яра, чӀогӀа похӀма долуш нах бара оцу юкъахь берш. Тахана махкахь бовзуш нах бу уьш: Абдуллаев Лечи, Бексултанов Муса, Ахмадов Муса, Юсуп Яралиев, кхин-кхин дуккха бара, цара вовшахтоьхна яра иза. Итт веара со. ХӀетахь дуьйна ас белхаш-м вай министерствехь бина, культура министерствехь, зорбан министерствехь бина, колледж директор, училищ директор, тӀаккха коьрта редактор «Ӏедал» газетийн, и белхаш бина, иштта, тӀаккха хьехархочун белхаш бина, школехь бина, пединститутехь бина, ссузехь бина, иштта нохчийн мотт хьоьхуш, философи хьоьхуш, кхечу пачхьалкхан литература хьоьхуш, тайп-тайпана белхаш бина, ну, хӀун белхаш беш хилчи, хьонах ас боху, хӀора денна, хӀора сахьтехь хӀара бохам язъеш, и ца хиларх даим хьонца уьйр хаьдда вац со хӀокху балхаца аьлла бац. Суна цхьа гергара хӀума дора, тӀаккха сайн дарехь, суна лаахь а ца лаахь, сан коьрта гӀуллакхех гӀуллакх хилла, коьртачу гӀуллакхех. ХӀара цхьаъ коьрта ду ца боху ас, коьрта долу масийтта гӀуллакхех цхьаъ ду хӀара, иштта ала гӀерташ вара со. Шарип, хьан дукха хӀинца байташ йоьшуш хенахь, оцу байташ тӀехь акхдарг лаьцна хьахош хилла-кх вайна. ХӀун бахьана ду и къаьсттина и акхдарг диттах лаьцна иштта хьан байташ юкъахь дош далор? И тхо долчохь дара и акхдаргаш, со жима волуш хьалакхуьуш, хӀетахь белхаш дукха бора кегий наха, бераша, кегий наха, зударша, даим адам аренца дара. Массо а, хӀинца суна и новкъа а до, тхан юьртахь гича новкъа до, суна хӀинца генара волу, со кхечу юьртахь хилча а до, бошмаш хуьлу, хийла стаг аьтту боцуш, ахча тӀедогӀуш меттиг боцуш, хийла хаалокх, уьш гӀо нах бац, уьш могуш нах бу, уьш бешахь къух даьлла хуьлу. Кертахь кхобуш котам ца хуьлу, я етт ца хуьлу, тӀаккха къух даьлла хуьлу. ХӀетахь и массо а кертахь бохург санна, массо а кертахь бохург санна, юьртахь цхьаъ-шиъ хилахь хиларх, и керт лела ца еш нах. И массо а тайпа хасстоьмаш хилар, стоьмаш хилар, аренца, колхоз, совхоз аренца, иштта нах белхаш беш хилар. Ткъа иза тхо, иза аренга лелаш, иза цхьа дара, акхдаргаш дара тхан, иза цхьа хица доккха канал дара даьккхина. 39 бӀешарахь инарла Баклановс даьккхина олуш, Бактатов цӀе йолуш, иза цхьа даккхий акхдаргаш дара. Цул лахахь таьллаш дара, ясий хи ду-кх тхо долчохь охьадогӀуш. Цигахь иза ясий хица хилар, и таллаш ду-кх. Иваш оцунах оьрсийн маттахь. Акхдаргаш, таьллаш, уьш хилар. Уьш чӀогӀа дагахь дисна-кх суна. Дукха даккхий акхдаргаш дара цигахь. Суна хетарехь, дукха там бен дац, хӀинца церан барам бийца а ца хаьа суна, дукха лекхе дан хьалхалера. Цхьадерш хӀинца охьатоьхна уьш нахана зуламе далахь аьлла дац, дукха къанделла. Иштта уьш даим хӀинца и юрт-сурт жималла дагиъча, и акхдаргаш цхьа символ санна хилла-кх суна, оцу бераллий, жималлий, ясий хи, цигахь и акхдаргаш, таьллаш, цундела хир ду-кх сан иза. Шарип, тӀаккха вайна хӀинца цхьа масех байт иштта еша аьтто хир барий вайшинна, вай телехьовсархошна а кхаъ хир бара аьлла хета суна. ХӀара вай, шу телеканал чӀогӀа оьшуш телеканал ю, чӀогӀа дика болх бу аша бийриг, чулацаме, вуно дика передачаш ю, Дела реза хила шуна массарна, и долийначарна, дечарна, дӀакхоьчарна, хӀинца оцу тематике герга хир ю аьлла, ю хӀара доӀа аьлла. Цхьа масех шо хьалха язйина. Деха а хьо бен вац, ай веза Дела. Дала а хьо бен вац, я АллахӀ Дела. Тхо хьуна хьалха дӀахӀуьттучу дийнахь, юьхькӀай тхо хир долчу новкъа нисдехьа. Къинхетам беха тхайх кхин воцу Дела, къиношна гечдан хьан ницкъ кхочу Дела. Дуьненахь, эхартехь цхьаъ волу Эла, тхо хьоьга кхойкхуш ду, я АллахӀ Дела. БӀешерийн питано дохийна хьийзаш, шайтӀанан хӀиллано бердах чу ийзош, Ӏазапах къаьхьонаш тхан ла ма дийзи, я АллахӀ, хьан ницкъ бу-кх толийта нийсо. Нийсонан мукъ ло хьан лакхахь болчарна, собаран ницкъ ло хьан лахахь болчарна, гӀазотан дарж ло хьан тхан эгначарна, гечде хьан, я АллахӀ, тхан беллачарна. Я АллахӀ, ахь ло хьан тхо вовшех дашар, ийманехь нисде хьан дахийта бертахь, ларам беш, тӀалам беш, Ларбайта машар, тхан доӀа къобалдай, дебийта беркат. Я АллахӀ, хьоьгара къинхетам оьшуш, хьан миска леш ду-кх тхо, хьоьга орца доьхуш, тхан адам бохамах, тӀамах лардехьа, кху лаьттахь хьайн низам дӀахӀоттадехьа. МашаАллахӀ. ХӀара шо вай республика, мехкадас нохчийн меттан шо ду аьлла кхайкхийна хилча, цуьнца доьзна еш хӀара бакъахь хир ду аьлла, нохчийн маттах хир йоьшур ю аса, чӀогӀа мехам ду нохчийн мотт а, ненан мотт бохург. Цунах тхо кегий долчу хенахь цхьа и нохчийн мотт буьйцуш, хестош, и ларбан баржо лууш берш цхьа оппозицехь болуш санна хетара, цхьа Ӏедална дуьхьал болуш санна хеташ, цхьа национализм ю олуш санна хеташ хилара оцу заман чохь. Оха студенташ долуш, бакъдуьйне дӀавахана, Дала гечдойла цунна, тхан хьехархо вара, чӀогӀа оьзда стаг вара, дика стаг вара, бусалба стаг вара Жамбеков ШаӀрани. Цо куьйгалла а деш, «Къоналла» аьлла стенгазет дора оха пенах тоха нохчийн маттахь. Со вара, соьл хьалха баккхийчара деш хьадогӀуш дара и, аса доьшийна, со вара цо цунна жоьпалле хӀоттийна. И нохчийн мотт долу хӀума, хӀетахь бакъдерг аьлча, вай адам кхиар, кегий къаьмнийн кхечерий хилла, и цхьацца мур хуьлу, чӀогӀа кхиа дезаш ду къам, бер санна ду кхин къам, шен цхьа мур хуьлу цуьнан. ГӀахь мотт буьйцург цхьа колхозник хеташ, иштта дац ахь. Иза адам, и хеташ берш бац, на самом деле, хӀинца Ӏилмано бахарехь, уьш шаьш бу кхиъ ца хилар билгало ю иза. ТӀаккха оьрсийн мотт бийцашехь ша чӀогӀа хьалхаваьлла, кхиъна а моьттуш, иштта цхьа нохчийн мотт ца хуург, гӀазкхийн мотт ца хуург, гӀазкхийн мотт бийца гӀерташ цхьа хӀумаш хиларх чӀогӀа беламе дара уьш. ХӀинца хьажа, цхьа цуьнан кӀорггера таллам бича, психологи Ӏилманехь вай цунна тӀедехкаш дай, иза комплекс хилар бай, кхин хӀума дац. Дала шена деллачух хастам беш, и дозалла доккха хӀума хеташ, и тоам беш хила везаш ву стаг. И мотт белахь, бахам балахь, ша белла некъ балахь, Далла хастам, бусалба стаг, иман долу стаг. ХӀунда аьлча Делан лаам бу хьо нохчо хилар, хилар. Цундела и метта чӀогӀа сий дан дезаш ду. Цхьа собранехь, цхьа деза къамелаш дина, дӀаса а ца довлуш, оцу тӀехь Ӏаддича, даима юкъаралла кхетам хуьлий, паччахьо, парламенто нохчийн маттахь хьалха шаьш дан дезаш дерг дина а ца Ӏаш, сов дина, уггар хьалха законе бух кхоьллина матта кхиийта. ТӀаккха метта де ду, хӀара метта шо ду, журнал ду, телевидени ю, буьйцуш бу шуна, вайна массарна хууш дерг ду-кх. Совет пачхьалкх йолуш и дацара цхьа а, совет пачхьалкх йолуш нохчийн мотт ца бийцийтар бохург бакъ дац. И тӀехдоккху вай цхьа хьийзадора, и дацара. Но и мотт, цуьнан пропагандисташ бай, нохчийн мотт, нохчийн, и царах цхьа шеконаш хилар-кх, вот и националист ву, и Тахана нохчийн меттан шо, и нохчийн меттан де бохуш, и хила а ца хилла. Аьттехьа дацара, да, тӀаккха юха нохчийн мотт школехь хьоьхуш бара, журнал дара арадолуш. Иза дара, ну, хьо цунна и тӀаьхьаваьлла лелаш вац, нохчийн мотт баржо, бийца, бовзийта гӀерташ волу стагах цхьа подозрение хилар-кх, цхьа шеко, и цхьа Ӏедална дуьхьал волуш санна, кхераме стаг ларар-кх иза, иза ма-дарра хьа ца алахь, националист тайпа волуш. Масала, хьоьга ца буьйцуьйтуш бацара, и тӀех даккха ца деза. Дуккха дика хӀумаш дира оцу совет Ӏедало и мотт кхиийта. Ну, цуьнца цхьана барам доза тоьхна дара-кх цунна. Ну, и цхьа юкъараллина олу-кх вай, адамийн юкъаметтигаш долчу тӀегӀан тӀехь новкъарлонаш дера йора. Масала, со школехь ву-кх, 29-гӀа школа яра Трампарк юххехь. ХӀеттахь балха вахийтина ву со, университет яьккхина. Иццахь, и дона 98-гӀа шо. Перестройка ю, гласность ю, Ӏедал ле мегаш, критика я мегаш, Горбачев веана, массо а бакъонаш йогӀун йойла нохчийн маттахь. Сан бераш, сан классера бераш, переменехь нохчийн мотт ма бийца бохуш, замечанеш йина царна. ТӀаккха соьга хьаэли, ас ван, ма бийца боху, гуд, массарна хууш берг бийца беза мотт. Ой, хьан боху бийца беза, но хӀетахь и хӀумаш дара-кх даже, хӀетахь хийла юха хьуна замечани йора. Иштта меттигаш нислора, бакъдерг аьлча. Массарна бовзуш болу мотт бийца, ма бийца, аьлла дац. Говорите на всем понятном языке бохуш дац. Хьо цуьнца къамел деш вац, хьо хьайна накъост веш волчу. Иштта ма меттигаш нислора. Дукха ма ца нислора, наггахь нислора. Иштта и хьелаш дара вай тахана, хӀинца кхетам, адамийн хьекъал, цунах кӀорггера цуьнан маьӀна адаман девзаш хилча, нохчийн мотт вайна Дала дина доккха совгӀат ду, йоккха сийлалла ю иза. Вай бахам бу и, вай культура бух бу и. Культура бохург цхьаболчара халхавалар, эшар лакхар а ду моьтту-кх. Охьахаар культура ю, хьалагӀаттар культура ю. Иза шуьйра кхетам бу-кх, и сица доьзна хӀумаш ду уьш. И иманца доьзна а ду, адамаллица доьзна а ду. Цундела вай къам жима къам дац, вай къам доккха къам ду. Вайн жима къам ду бохуш, хӀинца и комплекс бисна вай цхьаболчеран. ХӀинца со оцу интернет чу хьаьжча гуш ду, дуьнен чохь 6000 къам ду. Цхьаболчара жима сов ду олу Ӏилманчаш, цхьаболчара жима кӀеззиг ду олу. Оцу 6000 къоман юкъахь нохчий 297-гӀа меттехь бу. Кхетий хьо? 6000 къомах 5700 къам вайл жима ду-кх. ТӀаккха вай жимачу къаьмнаш юкъахь ма дац, даций? Цундела вай доккха къам ду, вай дешна нах бу, Ӏилман нах бу, кхин а яьлла республика а ю. Ну, даима хӀара тайпа хьелаш шаьш лаьтташ дац культурахь, маттахь, хӀара гонах долу материальный агӀор, цӀенош, некъаш, асфальт биллар, и чӀогӀа уьш дӀахӀиттина дойла, уьш вайна ю. Но цуьнца цхьаьна чулацам, даим бераш кхетош кхиор, даим къоман сийлахь дезниг даржор, и болх цкъа а саца безаш бац. Даим беш болх бу иза. Хьехархоша, доьзалехь, цхьаболчара нохчийн мотт, иза нохчийн мотт хьехархо, нохчийн яздархо ца хилча, хаа а ца беза, церан декхар ду аьлла мотташ. И кхетам бу. Массо а нохчо, инженер валахь, лор валахь, цуьнан бала болуш хила везаш ву. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала лаьара суна, аса хьалха а баьккхи, юха-юха, суна цхьана хӀуманна ойла ян лаьара. Вай, и вай сийлахь буьйцуш болу, вай къоман хьалхе лелийна нах, къонахой, доьналле хилла нах, вай эвлаяаш, вай турпалхой, уьш школехь кхеташ кхиъна ма бац уьш, масала, Зайда Шихмирза, Ади Сурхо, Тами Бийболат, иштта санна болу къонахой, турпалхой, царал тӀаьхьа болу вай эвлаяаш, цхьана молла Ӏамийна нах бу, дешна нах. Цхьана дешна стаг Ӏамийна, я хьуьжарехь, уьш иштта хилла, аса и къонахаллеш, къонахалла, турпалалла, оьздангалла гайтина нах бай, и къаьстина уьш шен доьзало кхиъна бу. Доьзало. Вай берриге доьзалехь долу жоьпалла дӀадаьлла мотт ло цхьаболу дай-наношна. Школехь хьехархочо дан деза моьттуш. Хьехархочун кӀеззиг хӀума далур ду, да-нанас бан безаш болу болх ца бахь шен берас. ХӀора ден бан безаш бу и болх берас. Хьехар деш, адамалла, нахаца йолу юкъаметтиг ларъяр, адамалла ларъяр, воккханиг ларар, жимачун къинхетам бар, и дерриге да-нанас и доьзалехь, и коьртачу, хьечу дилла дезаш ду оцу беран. ТӀаккха а бай школехь болу хьехархой болх кхиаме хир бац аьлла хета суна кхачам болуш. Со дукха генара-м дахха-м ди аса хӀара къамел, хӀинца хӀара нохчийн маттах йолу байт йоьшур ю ас. 100 шерийн кийрара дайшкара схьабеана, дохийча къахьаьрча дай весет санна, хьо ларбан тӀаьхьешна яхь йолу нах беза, дуьнен чохь йоккхучу массо а хан. Нохчийн мотт, вай къоман са деха метта мотт, бицбича эхье ду, бийцича сийлахь ду. Шайн пусар доцучарна хетар бу совнах хьо. Хьан хӀора дайна дош ду хьуна чевне. Нохчийн мотт хьо тхуна Делера совгӀат ду. Бехийла хьо маьрша, бекийла зевне. Нохчийн мотт, вай къоман са деха метта мотт, бицбича эхье ду, бийцича сийлахь ду. Кхетамца айп дацахь, ца лоьхуш бахьанаш, заманаш дӀайолурх гонах дерг хуьйцуш, ворхӀе дайх бисна хьо, ворхӀе а тӀаьхьенна, нохчаша ларбийр бу хьо оьзда буьйцуш. Нохчийн мотт, вай къоман са деха метта мотт, бицбича эхье ду, бийцича сийлахь ду. Дела реза хуьлда, Шарип, Дела реза хуьлда, Дала и мотт безар лойла вайна, и Ӏамор лойла вайна, цуьнца гергарло тасар лойла вайна. Вуно чӀогӀа хаза байташ ю ахь яздина, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха, Шарип, вай кегийрхой нохчийн литературе марзо хилийта, тӀаккха цаьрга алсам ешийта хӀун дан деза аьлла хета хьуна, хьайна хетарг дийцахьа вайна. Суна вай заманехь, заман йохалла вай дӀадевллачуьнга бӀаьрг тоьхчи, кхечу къаьмнийн, даккхий къаьмнийн, кегий къаьмнийн зеделларг ду-кх, вай къоман а ду зеделларг. Цунах пайда эца беза, цхьа керла хӀума юкъадаккха. Оццул дукха варианташ яц керла хӀума, оцунах чӀогӀа мехала ду хьехархоша беш болу болх школашкахь. Дика хьехархочо, тидам белахь ас бохучун, дика нохчийн маттахь хьехархо и хиллачохь, дукха хьолехь, цхьаъ журналист волу нохчийн маттахь, я поэт волу иза цӀера, дика школа хилча. Муьлхха дика яздархо тахана хьалацахь, цуьнга хаттахь, хьан хьехархо, цуьнан дика хьехархо хилла. Цундела язъе буьйла а белла, яз ца еш буьсу дуккха нах. Нахана бовза а бовзий, гӀара а болий, яздархой дӀа а хӀиттий хуьлуш берш, 10 стаг валахь, масала, и яздархой а ца волуш биснарш дай, буьйлабелларш, уьш 200 стаг хуьлу. И бохург хӀун ду? Оцу хьехархоша бина болх бу иза. Нагахь санна цунах яздархо ца хилчий, хӀумма а дац, делахь и нохчийн меттан чӀогӀа накъост хуьлу цунах. Кхетий ахь, и важа нохчийн мотт баржош стаг хуьлу, и безаш стаг хуьлу, шен доьзалехь, и литература езаш хуьлу. И цхьаъ ду. ШозлагӀа библиотекарш. ХӀинца вай тахана суна, тхо цхьацца дӀасакхайкхий хуьлу, схьакхайкхий хуьлу, чӀогӀа дика болх беш бу цара. Вайна дерриге гуш ца хуьлу кхин, вай библиотекашкахь поэташна, нохчийн поэташна суьйренаш йо цара, цхьаьнакхетарш до цара. И поэташ шаьш и цхьа хуьлуш ца хилчий бац, уьш кхайкхина ца хилчий, бераш гулдой, цаьрга и вуьйцуш, винде хилча, и болх мехала ду. Телевидено беш болу болх мехала ду. ХӀинца вай кхузахь яздархойн союзехь бу и болх беш къоначаьрца. Халикова Асет бохуш ю вай цхьа дика поэт, Ӏилманча. Цо вовшахтоьхна дуккха шерашкахь цхьа тоба яра кегийчу нехан яздархой, вуно беркате болх бира. ХӀинца тахана, цул тӀаьхьа Ахмадов Мусас, Абдуллаев Лечас, Бексултанов Мусас, цара къона яздархоша шен-шен секци еш, болх беш хьабохуш бара. ХӀинца, ну, тайп-тайпана хийцало, хӀинца Тугузов Асамбек бохуш ву вай, вуно чӀогӀа доккха похӀма долуш поэт ву иза, дукха Ӏилма долуш, дукха хӀуманаш еш стаг ву иза. Цо бу къоначаьрца болх беш, къона яздархоша болх беш. Иза дукха хьолехь оьрсийн маттахь язъеш берш нохчийн матта тӀе богӀу, дукха хьолехь. ТӀаьххьара нохчийн мотт богӀу аьлча, уьш кхета буьйлало, хӀинца хийла суна нохчийн мотт дика ца хаьа олуш хилла болу нах суна бевзина-кх, кегий долуш, тӀаккха оьрсийн мотт дика хаьа суна, нохчийн мотт ца хаьа суна бохуш, и оьрсех язъеш хилларш, кхуьнан и оьрсийн маттахь йоьшуш, тӀаккха Ӏилманчаш язйинарг йоьшуш, маттах, меттан мел маьӀна ду къоман дохарехь боху хӀума кхетабелча, юха нохчийн мотт Ӏамо а буьйлалой, юха нохчийн маттахь язъеш, иштта яздархой бу вай. Дало масалш ду сан. Цундела иштта и болх сацо йиш яц, массо а агӀор. Суна хетарехь, вай цуьнан жамӀаш вайна ма луъу дацахь, болх беш боху оцу некъехь. Дешар вай ица декъехь бу, культура декъехь бу, яздархойн союзехь бу, иштта нохчийн маттан марзо гӀерташ. Дукха кегийнаш тайп-тайпана ица мероприятешка бохуьйту. Царна стимул хилийта, стохка церан книга а араяьккхира кхузахь, къоначу яздархой байташ, дийцарш тӀехь долуш. Конкурс ю цара леррина, безам кхолла цаьрга, матте безам кхолла чӀагӀбан. ТӀаккха цунна стимул ю кхин иза, хӀинца конкурс ю хӀокхахь, хӀокху шарахь а хир ю, юха шарахь а хир ю. ТӀаккха тайп-тайпана семинараш хуьлу кхечу республикашкахь, Россехь. Ица бахийта, тхан планехь а ду, хьалха баха а бахийтина, цара вайчу къоначаьрга кхиамца дакъа а лаьцна. Иштта комплексный, оьрсийн маттахь аьлча, болх бан беза цара, сацам боцуш. Уьш зорбане баха а беза. Жимачу хенахь чӀогӀа доккха хӀума ду зорбане валар. Цунна чӀогӀа йоккха стимул ю иза. ТӀаккха уьш зорбане боху оха. Масала, тхан кхузахь яздархойн союзо хӀора шарахь, иштта кхидӀа тхайн ницкъ кхачахь, Дала мукъ лахь, тхан ницкъ кхочуш бу тахана, гӀуллакхаш гӀо дац яздархойн союзехь, кхиамаш бу, тӀаккха Ӏедало ахча а долуш, оха арадоккхуш журнал ду, наггахь хьело иза цхьацца бахьанашна. Оцу журнал тӀехь оха иза ламаст ду-кх тхан, ламаст хила тӀелаьцна ду-кх иза, къонаш тӀе ца тухуш, оцу цхьа журнал арадоккхуш дац, царна меттиг ца луш. Даим хила ма еза лакхара тӀегӀа дацахь, цхьа тхайн ницкъ кхочуш барамехь, цхьа нисъе, редактировать, кхидӀа баккхийнаш ду, Тахана гӀеметтийтарш туху, хьала охьа къонаш туху. Масех а, кхоъ-виъ той, хӀунда аьлча церан дог дае. Царна и дош хета, и дош да ду, и дуьсуш ма ду хӀума тӀаьхьалонна. Дог иракарахӀуттур ду. Дог иракарахӀутту, хӀунда аьлча тидо ян еза къоначеран. Къоначеран тидо ца еш, терго ца еш, царна, церан гӀуллакхе ца хьовсуш хийла нах бисна. ТӀаккха иза цхьа кхиъ догӀуш долу, цхьа синтар санна хӀума дукхе, жима стаг, жима йоӀ, кегий нах, уьш царна чӀогӀа экаме хуьлу, церан синош царна оьшуш баккхийнаш хьажар, церан хьекъал а оьшу, церан зеделларг а оьшу хаар, церан хьехам а оьшу. Иштта дика кхуьуш къона тӀаьхье ю, дика хаза оьзда мехкарий бу, дика кӀентий бу гӀиллакх долуш. Дера бу, нохчийн мотт бала берш бу, нохчийн мотт безарш бу, иштта и тхуна чӀогӀа хаза хета уьш болуш. Дала алсам бохийла уьш. Масала, хӀинца байт яздан волуш хенахь, цхьаверг оьрсийн маттахь байташ язъеш хуьлу, ваза нохчийн маттахь байташ язъеш хуьлу. ТӀаккха цхьаволчунна, масала, хӀинца оьрсийн маттера нохчийн матте дехьавер вара со, нохчийн маттахь язйор яра аьлла дагадогӀу. ТӀаккха цхьаволчунна нохчийн маттара оьрсийн маттахь язйор яра аса аьлла дагадогӀу. ТӀаккха муьлхачу агӀор атта хуьлу те язъян волучун, оьрсийн маттахь язйича гӀоле ду те, нохчийн маттахь язйо атта хуьлу те цу стагана, байт яздархочун? И цхьа психолингвистика бохуш Ӏилма ду. Адамийн ойла яр, матца йолу уьйр, и цуьнан къайленаш иштта долуш. Ду дера шен маттахь яздан атта а ду, шен маттахь яздан а деза. Оьрсийн къоман сийлахь йоккха литература ю. Церан дуьненан уггар тоьлла къаьмнийн йолу литература ю, оьрсийн литература. Дуьнено иштта тӀе а лаьцна, шеко йоцуш. Вайна чӀогӀа баккхий поэташ бу церан, чӀогӀа баккхий яздархой бу церан. Кхин хӀума ца дитчи, цуьнан хьо патриот вац, хьо нохчо вац боху къамел дац ас хӀинца деш дерг. Хьуна, муха эр дара иза, и долуш долу хьелашка хьо хьаьжчи, оьрсийн маттахь соьга, суна хетарехь боху ас, цуьнан таронаш кӀезиг ю. ДӀаваха, хьалавала, кхиа, цхьаъ уггар коьртаниг да, вай, аса боху цуьнан махках безам хила безар, махках дог лаза дезар, маттах дог лаза дезар боху вай цхьа йигӀи боху ас. И цхьа дукха сийлахь яккхий лакхенаш ю оьрсийн литературехь. И цхьаъ ду. ШозлагӀа, суна боху ас, и сан доттагӀой, ас лоруш нах, гергара нах, гергарло долуш нах бу, оьрсийн маттахь язъеш хилла а бу, нохчийн дог-ойла а йолуш, нохчийн гӀиллакх долуш, шен ойланций, шен дагций нохчий болуш буьззина, ламаз, марха а долуш, нохчийн амалш, ну, оьрсийн мотт тайп-тайпана хьелаш хӀиттина, иша царна дика хууш нисделла. Царна, как адамаш санна царна ала хӀума дац, диканиг бай. Делахь оьрсех язъеш гергара ду. Ну, царна, ас бохург царна новкъа дай ца боху ас, нохчийн литература нохчийн меттан литература ю. Ӏилманехь мотт иза ду коьртаниг литературехь. Литература меттан хилам бу. Художественная литература — явление языка. Уггаре, оьрсех аьлча, оьрсийн маттахь. Меттан хилам бу литература. Матца яккхий къайленаш ю. Яккхий къайленаш. Матта иза, и масала, цхьа информаци яй, цхьа хаам. Оьрсийн маттара нохчийн матте баккхар, сурт сехьадаккхар санна хӀума дац иза. Цуьнан маьӀна сехьадаккхар кхачо хуьлуш дац. Оцу маьӀница вайна хууш а ца хууш, дукха къайленаш ю цуьнан гонах. Иза цундела ма боху, кӀорггера и мотт теллина Ӏилманчаш дукха бу, суна гергара тема ю иза. И материалаш ас йоьшуш, сайн чӀогӀа жимачохь дуьйна и хилла сан мацдерг. ХӀора маттахь шен васт ду боху дуьненан. Кхетий хьо? 6000 мотт буй дуьнен чохь. Цхьаболу Ӏилманчаш уьш кӀеззиг лору, цхьаболчара дукха лору элира ас, хӀунда аьлча цхьадолу меттанаш диалекташ лору цхьаболу Ӏилманчаш. Вукхара къаьстина меттанаш ду бохуш, цхьа иштта къийсаме хӀуманаш ду, цундела билггал и терхь билггал дац. Ну, хилийтахь уьш, 6000 хуьлуьйту вай. 6000 мотт буй, 6000 дуьненан васт ду кху дуьнен чохь. Нохчийн маттахь долу васт дай хӀокху дуьненан, образ мира бохург ду-кх иза. И васт цхьанний кхечу маттахь дац. Цундела баккхий кӀорггера меттан талламаш бина, философия языка бохуш цхьа дакъа ду философехь. И цхьа ду иза, хьехош хӀинца билггал аьлла, и белхий цӀераш суна дагахь яц. Цара боху, муьлха жимачу къоман мотт дуьнен чу дӀабаьлча, инзаре эшам хуьлуш бу боху дуьненна. Дуьненан культура и цуьнан. Уггар жима къам, 1000 бай и мотт буьйцуш нах боцуш, 200, 300 бай нах боцуш меттанаш дукха дисина. Да, ши-кхо таг бай воцуш ду, 10 таг бай ца висина. И мотт дӀаболий, и вай кӀоргера ойла е оцу гӀуллакха, и мотт дӀабаьлча, хӀо дуьненан шатайпа баста дӀадовлуш ду-кх дуьнен чу. Цундела мел мехала ду вай къам, вай къам суна, вай дерриге, вайнех къам, гӀалгӀай, нохчий вовшах дика, вон, цхьатерра, дика-вон луьстуш, вовшах кхета а кхеташ, цхьа орам болуш, цхьа цӀий долуш къам ду-кх вай, вайнех къам, нохчий, гӀалгӀай схьалаьцча, вай 2 миллион, ах миллион герга хила там болуш ду-кх дуьнен чохь. Иза дуьненан хьесапаш, иза жима къам дац, жима къам дац. Вай догӀу китайцашка хьаьжча кӀезиг хиларх, вуьш дуьненан юкъара къаьмнашка хьаьжча вай жима къам дац. Вай уггар Дала вайна бина къинхетам хета суна, дика агӀо хета суна, вай цхьа гуьлахь Ӏаш къам ду вай, и гуьлахь Ӏаш долу къам, цуьнан шен культура, шен хӀума лардан аьтто боккха бу. Иза бусалба динехь болуш цхьана воккха Ӏилманчийн бешна ас, маттах, культурах лаьцна яздина. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамар, Ӏилма китайхой Ӏамаде аьлла цуьнан хьадис ду-кх оцу тӀехь, Ӏилма Ӏамор иза деза лерина ду-кх, хьан нигат хилча. Цо, оцу Ӏилманчо боху, Ӏилма Ӏамо деза бусалба стаг мичча къоман, а культура шениг ларъян еза боху. Культура мегар дац боху. Кхечу культури тӀе вала мегар дац боху. Культура бусалба стаг шениг ларъян еза, Ӏилма муьлхха къомо Ӏамо деза, карадеза деза аьлла, яздина ду оцу Ӏилманчо. Цуьнан цӀийнан дага ца йо суна. Иштта и чӀогӀа мехала маьӀне хӀума хийтира суна иза. Дела реза хуьлда, Шарип, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха вай передача лерина йолу хан чаккхенга йоьдуш ю, делахь а вай Ӏадика елла, вай телехьовсархошца, вай къоме, тӀаккха вай яздархошка, вай къона яздархошка хӀун аьлла кхайкхам бийр бара, хӀун эр дара? Аса даим олуш ду, цхьа керла, цхьа сийлахь, кӀорге доккха, цхьанне ца хезнарг сан ала да дац, ахьа мел уггар дезий, сийлахьниг чӀогӀа атта хуьлуш ду боху, цундела даим сан и кхайкхам бара сан, и дехар дара, Делахь оцу Ӏилманца гергарло леладахьара, книгаш леладахьара, Ӏилма Ӏамо деза. Вай тахана, вай къам, дуьнен чохь дукха къаьмнаш ду-кх, кхиъна къаьмнаш ду. Царна юкъахь вай меттиг ларбан, вай меттиг ларъян. Кхин цул чӀогӀа ницкъ бац Ӏилманел. Ӏилма Ӏамийча вай даим юьхькӀам хир дара, къоман пайденна хир дара. Уггар хьалха Делан дуьхьа хила деза и ша Ӏамош долу Ӏилма. ШолгӀа шен мехкийн, халкъийн дуьхьа хила деза. КхоалгӀа меттахь шен дуьхьа хила деза иза. Шена рицкъ даккха. И Ӏилма ца Ӏамийча, ма гӀийла хуьлу кхане, къаьмне. Иза Ӏилма Ӏамо, книгаш, кхин цхьа хӀума ала лаьара суна. Масала, телевизор чохь олу кхин цхьа информаци хьуна йовзуьйту. Иза цхьа атта хьагойту хьуна. Я кинош чохь хуьлийла, иза роман еш хӀун до, цигахь яккхий кино хилча. ЧӀогӀа йоккха бахьана ю боху Ӏилманчаш. Иза Ӏийшина, Ӏийшина хьабелла кхача муха беро бууш, цхьа атта гӀуллакх организмо къаца хьуьгуш, иштта бу. А стаг ша тӀекхиа везаш ву, ша ойланца. Даим ойлане вахар, хьоьга сагатдайтар, хьан синхаамаш меттах бахар, иза чӀогӀа тӀеӀаткъам бу ахь айхьа йоьшуш хилча. Цундела кинашке кхочуш хӀума хир дац, Ӏилма Ӏамо деза. И кхайкхам бара сан кегий нахе, вай шайн нахана, шайна юьхькӀам безахь, хаза цӀена нигат деш, Делан дуьхьа нигат дина, Ӏилма Ӏамадахьара. И кхайкхам бара сан, и дехар дара сан, и чӀогӀа оьшуш хӀума ду-кх вай къомана. Дела реза хуьлда, Шарип, Дала диканца бекхам бойла тахана вай передачехь дакъалацарна, Дала ял лойла хьуна, Дала аьтто бойла хьан беш болчу оцу халчу балха тӀехь. ХӀунда аьлча муьлхха болх бан атта дац, цхьа шен-шен агӀо халонаш Ӏиттало хӀора стагана тӀе, Дала аша беш берг атта болх боций вайна хууш ду, Дала кайоккха йойла шу, Дала диканехь садо хуьлда шу. Лераме махкахой, дагадогӀу ас вай передачехь дакъалоцуш вара Нохчийн Республикин яздархо, поэт, журналист, Нохчийн Республикин яздархойн союзан председателан заместитель Цуруев Шарип. Лераме махкахой, кху тӀехь ерзайо вай «Нохчийн яздархо» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош вара Арипханов Адам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.